Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов республика коммерческай суох тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрин кытта көрүстэ. Тэрээһиҥҥэ алтыан общественник кытынна. Егор Борисов обществоны сомоҕолуур гражданскай көҕүлээһин сүрүннээн олохтоох дьон-сэргэ социально-экономическай уонна култуурунай сайдыытыгар сүрүн суолталаах диэн бэлиэтээтэ. Кэпсэтии сүрүннээн нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылын коммерческай суох общественнай тэрилтэлэри гранынан өйөөһүн, субсидияны көрүү уонна да атын бу күҥҥэ тирээн турар боппуруостар тула барда. Биһи бөһүөлэккэ уопсайа 14 общественнай түмсүү 863 киһини түмэн олорор. Уонна бурдук общественнай түмсүүлэрэ баара хамсатар күүс дии саныыбын. Кини нэһилиэк олоҕун туох баар үлэтин инники кирбиигэ анньар, түмэр сыаллаах соруктаах үлэлии сылдьаллар. Уонна бу маннык түмсүүлэри туохтуур Ил Дархаммыт бэйэтинэн түмэн, кэпсэтэн, инники соруктары туруоран үлэлиирэ наһаа үчүгэй. Биһи маны кэрэхсиибит эрэ уонна активнай гражданскай позициялаах дьон быһыытынан өйүүбүт. Кэнэҕэски ыччат туһугар өссө даҕаны бары үлэлиэхэйин, хамсыахайын диэн ыҥыртыыбын барыгытын.